Хьовсийша, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Лераме бусулба йижарий, вежарий, къаьсттина лераме мехкан хьалхаваьлла, вай маршо, вай паргӀато Ӏалашъеш волу Рамзан Ахматович, Дела реза хила хьуна. Хьажа, хьалха цхьа зама яра, иштта илли олуш волу Хариханов аьлча, миччахьа чекхвалара со, дӀа а вадара со. ХӀинца без никаких ведом, хьо туькан чуьра ара волуш валахь хьо, банк чуьра ара волуш валахь хьо, Гуьмсехь, Дагестанехь проверкаш хӀунда йо хьуна? Оццул ваха хӀун даьлла тхан, оццул опущенный хӀунда ду те тхо? Оха хӀун дина те? Оха хӀуъа молха диъахь, хьуна дуьхьал болу некъ маса лелийнера оха, я царна тӀаьхьахӀиттина а маса лелийнера тхо? И гӀуллакх кӀорда а бен дац, хӀара хӀумаш тӀаьхьара довзаш дац хьуна, хӀара капельницаш, хӀара варианташ. Массо а агӀор нехан тӀе, бага тӀе а ваьлла со. Аренца болуш болу лерам хӀаллак бина сан, кху чохь яа еш соьмка схьа ца йисина. ХӀара соьмка хьуна ган а лаьара суна. Ахьа ладогӀа. Со Найберара Ислам ву, Хариханов. Цхьа пайда мел боцу эшарш лохуш, тӀаккха цхьа сайн мел чохь, цхьа сайн капельница хӀоттийна, цо кхин тӀе градус хьадаьккхина чохь. Цхьа даьсса къамел динера ас лераме паччахь, вай Рамзан Ахматовиче цхьа обращение еш. Сан кхин уважение хилла, ас со махкана цхьа а пайден дина ма дац, я цхьа малар вахьа дилделлинчохь. Даьсса, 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 и бандар лехаш хӀумаш лелийна ас. Со даггара гӀера а ву, ас даггара Делан дуьхьа дехар дора, къаьсттина лераме паччахь Рамзан Ахматович, хьо къинтӀера вала гӀала суна, иштта бисина тӀаьхьахӀиттина болу накъостий Делан дуьхьа къинтӀера а довла.